Og edduna hlýtur. Það Kastljós. Já, takk kjærlega fyrir þetta. Þessi hátíðahöld hérna nú svona að jafnaði talin einhver ómerkilegasta sjálfshátíð sem að framfer í þessu landi. En það breytist allt ef maður fær svona verðlaun, þá skilur maður miklu betur hversu mikla þýðingu þetta hefur og hversu djúpt það ristir. En hérna, ég ætla bara að nota tækifærið og þakka ritstjórnum okkar sem fjarri góðu ganni, honum Simma og öllu fólkinu sem hefur unnið með okkur við hennar þátt, tæknimönnum og þeim sem hafa unnið með okkur við hennar þátt og ekki að vinna með hann, við hann lengur en svona Jóa hérna og eiginlega öllum sem eru hérna með mér. Þannig að, já, þannig að kannski bara ágætt að koma þeim skilabóð með framfæri, það var ágætt að þau eru að klára síðasta launaseðilin sem núna, það var kannski ágætt að tjekka á því núna eftir helgina, en hérna, Jóa mín. Það mér langar til að, þetta er hérna, það hefur verið unun að vinna í Kastljósi, en mér langar til að tala rannsóknar blaðamennsku og hvaða þýðingu rannsóknar blaðamennska hefur fyrir samfélög vegna þess að við höfum eftirlitsstofnanir sem eiga að sjá það að hlutinni gangi vel og rétt fyrir sig og það sé ekki hallað á neinn. En þessar stofnanir þær virka í mörgum tilvikum ekki og þá koma blaðamenn til söguna til þess að sýna að hlutindi virka ekki og það fer fram umræða og hlutindi breytast. Og hlutverk blaðamannsins á alltaf að vera að afhjúpa, grafast fyrir hlutina og benda á það sem betur má fara í samfélaginu, vera framlenging fólks sem hefur engan málsvara og blaðamann á að leita svara. Og það tala margir það að rannsóknar blaðamennska kosti mikla peninga. Jú, hún kostar peninga þegar fólk fær tíma til að skoða hlutina, en samfélagið græðir mest á því. Og ég ætla bara að segja í kvöld að því að auðvitað skiptir þetta máli eins og Helgi segir og þessu frábæra fólki hérna og ég veit ég tala fyrir hönd allra, bara áfram rannsóknar blaðamennska og áfram Kastljós.